Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Вӑл арҫын ача тата хӗрача ролӗсене пӗр пекех ӗнентерӳллӗ вылянӑ. Хӑйӗн илӗртӳллӗ те уҫӑ сассипе куракана тыткӑнланӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те театр пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑрать. Чӑваш ССРӗн халӑх артистки Анна Кутузова 85 ҫулхи юбилейне тӑван сцена ҫинче паллӑ турӗ. Уявра пирӗн корреспондент Надежда Александрова пулса курчӗ. Вӑл ГИТИСа вӗренме кӗричченех чӑн-чӑн артист пулнӑ. Чӑваш академи драма театрӗнче «Авлантарчӗ» спектакльте вылянӑ. Эпӗ 16-ри каччӑ Мускава театр институтне вӗренме кайиччен Анна Николаевнӑна сцена ҫинче курнӑ. Пирӗн яла академи драма театрӗ гастроле пынӑ. «Авлантарчӗҫ» ятлӑ спектакльпе Ефим Никитинпа пӗрле вылятчӗҫ унта вӗсем. Ҫап-ҫамрӑк хӗрача сӑнарне ун чухнех артистка вӑл. Кайран вӗренме, пӗрле экзамен тытса вӗренме кӗчӗ. Унта пӗрле 5 ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн, 1956 ҫулта вӗренме кӗнӗ хыҫҫӑн, кайран тӑрӑшшӗпе ниҫта тапранмасӑр ҫак хамӑрӑн театрта ӗҫлерӗ. Анна Кутузова тӗрлӗ ҫулсенче 100 ытла роль калӑпланӑ. Куракансем халӗ те ӗҫлесе тупнӑ ҫӑкӑрти Наташа, 12-мӗш каҫри Оливия, Тихий донри Наталья, Вӗр вӑштӑр ҫилте Байба сӑнарӗсене лайӑх астӑваҫҫӗ. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑнса пурнӑҫланӑ Анна Николаевна. Ҫавӑнпа тӗп рольсенче кӑна мар, массовкӑра та палӑрса тӑнӑ. Унӑн ҫепӗҫ те ӑшӑ сассине темиҫе вун-вун артист сассинчен тӳрех уйӑрса илме пултарнӑ куракансем. Хӗрачасем, ҫамрӑк ачапчасем, арҫын ачасем веҫ ман пулнӑ. Ҫавӑнта пырап пӗр сӗтлекен. Ак ачапчасене вылякан пырать тет. Ҫавӑн пек вот ачапчасем веҫех ман пулнӑ. Туртнӑ мана сцена ҫине ӗмӗрех. Вот ман шутпа ҫуралсах ҫав пек ҫуралнӑ тет. Урӑх нимӗнле професси те ҫинчен шутламан теп ӗмӗрте те. Арҫын ача сӑнарӗсене питӗ чаплӑ вылянӑ терӗм. Мӗншӗн тесен ҫав травести тепӗр арҫын ачасене выляса вӑл артисткӑн таланчӗ пуянлансах пырать. Ӑна арҫын ачасем хӑйсем выляймаҫҫӗ. Эпир хӗрачасем вылятпӑр. Ман хамӑн та ун пек пулнӑ, но Анна Николаевнӑн тӗлӗнмелле, ӑнланмалла, халӑха килӗшӳллӗ сӑнарсем, арҫын ача сӑнарӗсем те нумай калӑпланӑ вӑл. Анна Николаевна театрсӑр пурнӑҫ ҫук тет. Пенсире пулин те кунта килсех ҫӳрет. Кашни ҫӗнӗ ӗҫе хак пама тӑрӑшать. Театртан кайман пекех туйӑнать. Эп кунта килеп, мана кушак килте пулать пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн, вот нумайӑшӗ кайнӑ. Вӗсем килмеҫ те, вӗсем ҫамрӑксем пӗлмеҫ те, кам вӗсем. А мана кашни ҫамрӑкки пурте чуптӑваҫ, ыталать. Илеп те, пурте Анна Николаевна здравствуйте тетеҫ пурте. Ҫавӑнпа эп мана театрта ӗҫлемест, вылямасть паллах, но уйрӑлман пекех туйӑнать. Тавтапуҫ ӑна ман ҫавӑн пек мана йышӑннӑшӑн кунта маншӑн ку эп ҫуралнӑ ҫурт пекех туйӑнать. Анна Кутузова Вӑрнар районӗнчи Пайӑк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Артиста ҫавра ҫулпа саламлама ентешӗсем те ҫитрӗҫ. Ярмушкари Шурӑмпуҫ ушкӑн юрри-ташши пурин кӑмӑлне те ҫӗклерӗ. Уява тӑванӗсем те йышлӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Ӑшӑ сӑмахсем каласа савӑнтарчӗҫ Анна Николаевнӑна. Тӑван театр коллективӗ те пысӑк парне туса пачӗ юбиляра. Сцена ҫине ялта спектакле кӑларчӗ. Нумай ҫул каялла шӑпах ҫак пьесӑра Анна Кутузова тӗрлӗ сӑнар калӑпланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Семен Антонов.